Ma première fois avec Georges Delerue est ancrée dans ma plus tendre enfance. C'était pour Cartouche de Philippe de Broca, avec ses chevauchés et sa musique glorieuse. Je ne savais pas encore qui était Georges Delerue, mais cette musique m'avait enthousiasmé. Tout comme celle-ci dans L'Homme de Rieux, plus tonitruante encore, qui rythmait une autre sorte de chevauchée, toujours signé Delerue, toujours chez de Broca, toujours avec Belmondo, encore un film de mon enfance. Toujours avec la même équipe, j'avais été aussi frappé par cette valse acrobatique qui donnait un relief indéniable aux cascades de ce cher Bébel dans les tribulations d'un Chinois en Chine. Entre de Broca et Delerue, c'était le grand amour. La preuve avec cette délicate traversée de Geneviève Bujold dans Le Roi de cœur, qui ne tenait qu'à un fil, soutenue par ce thème rêveur du grand Georges. Encore chez Delerue de Broca, j'aimais aussi ce petit thème mélancolique dans Le diable par la queue. Et plus encore cet air magnifiquement nostalgique qui enveloppait Jeanne Moreau dans Chère Louise, un de Broca injustement méconnu. Jeanne Moreau, bien sûr, m'avait fait penser à une autre très belle partition de Delerue, celle de Jules et Jim, qui avait définitivement scellé l'amitié entre Truffaut et son compositeur favori. Juste avant, il y avait eu Tiré sur le pianiste, le premier film important de Georges Delerue, dans lequel j'aimais tout particulièrement ce jeu de main timide et néanmoins agile entre Aznavour et Marie Dubois. Juste après, il y aurait La peau douce, un de mes Truffaut préférés, avec cette inoubliable séquence un peu fétichiste et cette très belle musique de l'ami Georges, d'abord douce et soudainement inquiétante. Chez Delerue-Truffaut, je me souviens avoir été très frappé par ce tourbillon musical qui épousait sublimement la souffrance amoureuse dans Les deux Anglaises. Mais je crois que je préférais encore ce thème intensément lyrique dans La femme d'à côté pour un autre amour malade qui réunissait jusqu'à la chute les amants maudits, Fanny Ardant et Gérard Depardieu. Je ne l'ai jamais oublié. Et puis encore, le dernier métro, cette fois c'était Deneuve qui rejoignait Depardieu, au son de ce thème douloureux, composé par le musicien de l'amour, Georges Delerue, encore et toujours. Parmi les tubes de Delerue, j'aimais bien sûr ce grand choral, très 18e siècle dans La Nuit américaine, qui exprimait triomphalement le bonheur d'un metteur en scène parfaitement en phase avec son couple d'acteurs. Delerue, qui dans La Nuit américaine faisait également une apparition téléphonique très remarquée. Allô ? C'est Georges Delerue. C'est le musicien de Paris, vous le prenez ? Oui, je le prends, c'est Georges. Qui ouvrait sur une rêverie cinéphilique à laquelle je me souviens avoir été très sensible. Merci. Ah, c'est très beau, Georges, elle est très belle, je suis très content, merci beaucoup. 10 ans avant La Nuit américaine, le même Georges Delerue avait magnifié par ce thème fatal un autre grand film sur le cinéma, Le mépris de Jean-Luc Godard, sous le regard de Fritz Lang et de quelques autres dieux.
Et puis évidemment, il y avait ce fameux Lamento, sans doute le thème le plus célèbre de Georges Delerue, qui scellait la rupture entre Paul et Camille. On a beau le connaître par cœur, ça marche à tous les coups. Un peu plus tôt, Georges Delerue avait été modestement associé à un autre grand film de la modernité, Hiroshima mon amour, pour lequel il avait composé ce thème très attachant, le reste de la partition étant dévolu à l'italien Giovanni Fusco. La nuit, ma mère me fait descendre dans le jardin. Elle regarde ma tête. Chaque nuit, elle regarde ma tête avec attention. Dans un registre durassien, j'aimais aussi cette petite chanson en forme de valse, 3 petites notes de musique, interprétée par Cora Vauquer dans une aussi longue absence d'Henri Colpi qui avait écrit les paroles sur une musique forcément signée par Delerue. Tu voulais oublier un petit air galvaudé dans les rues de l'été. Quelques années plus tard, Colpi et Delerue s'étaient d'ailleurs retrouvés pour faire chanter Georges Brassens dans Heureux qui comme Ulysse, et c'était émouvant aussi. Quand il fait bon vivre sa vie au grand soleil d'Occitanie, qu'elle est belle la liberté, la liberté. Sinon, dans les chansons de Delerue, j'avais un goût particulier pour ce duo mythique entre Moreau et Bardot, dans Viva Maria de Louis Malle, sur des paroles de Jean-Claude Carrière. Juste avant, Delerue avait croisé Jeanne Moreau pour une autre performance, très codée celle-là, dans Mata Hari de Jean-Louis Richard, produit par Truffaut. Le thème oriental composé par l'ami Georges était absolument parfait. Dans un tout autre registre, j'avais été frappé par ce thème anxieux et nocturne composé par Delerue pour le premier film de Claude Sautet, Classe to Risque, où notre compositeur croisait déjà Belmondo. Un Belmondo que je retrouvais avec plaisir au volant d'une autre voiture, cette fois-ci aux côtés de Charles Vanel, dans L'aîné des fers chauds de Jean-Pierre Melville, avec cet air splendide d'une abyssale mélancolie. Tout comme cette musique plus lyrique dans l'Insoumis d'Alain Cavalier, qui donnait une densité supplémentaire aux mains d'Alain Delon et de Léa Massari. Sinon, dans ces années 60, Georges Delerue avait déjà commencé une carrière anglaise, en particulier chez Jack Clayton, dans Le Mangeur de citrouilles, en 1964, où il soutenait superbement l'errance triste d'Anne Bancroft. Ou encore dans l'inquiétant Chaque soir à 9h, où Delerue, grand mélodiste, s'exprimait dans son registre naturel. Dans la carrière anglaise du grand George, il y avait aussi Love de Ken Russell et cette scène d'amour presque onirique entre Alan Bates et Glenda Jackson, encore une fois magnifiée par la musique de Delerue. Delerue, dont une des spécialités anglaises était la musique médiévale, par exemple dans Anne des 1000 jours de Charles Jarrott, mais aussi dans Un homme pour l'éternité de Fred Zinman, ou encore dans un registre plus rythmé dans Promenade avec l'amour et la mort de John Huston.
Y a pas à dire, le Moyen-Âge, ça lui allait comme un gant à notre ami Georges. Ce galop médiéval m'avait fait penser à d'autres chevaux, ceux du film de John Frankenheimer, Les Cavaliers, avec cette musique mystérieuse, toujours écrite par Delerue en 1971, déjà en pleine carrière internationale. Pour en revenir à Fred Zinman, Georges Delerue avait également composé l'étrange musique de générique de l'excellent Chacal sur l'attentat manqué contre De Gaulle en 1962. Ou encore celle de Julia du même Zinman, où sa musique rendait cette traversée champêtre assez étrange. Sinon, Georges Delerue avait également travaillé en Italie pour un film crucial et tout de même un peu parisien, Le Conformiste de Bertolucci, dans lequel j'aimais vraiment cette marche bleutée de Jean-Louis Trintignant et de ses amis, sur ce thème qui plonge dans un passé douloureux. À l'époque, Bernardo Bertolucci et Agnès Varda étaient amis. C'est donc tout naturellement que j'ai retrouvé Georges Delerue sur le documentaire d'Agnès Varda, tourné à Los Angeles au début des années 80, avec ses notes de piano légèrement dissonantes. Des dissonances que j'aimais encore davantage dans un film rare de Yannick Bellon, autre femme cinéaste, Jamais plus toujours, et ses travelling rendus très inquiétants par ses cordes tendues, bien loin de la douce image de la musique de Delerue. Dans le genre, Les Cœurs étranges de Police Python 357 d'Alain Corneau n'était pas mal non plus. D'ailleurs, je me souviens que cette musique m'avait complètement fasciné. Mais dans les années 70, le chef-d'œuvre de Georges Delerue, c'était peut-être la BO déchirante de L'importance et d'aimer d'Andrzej Żuławski, éternellement associé au visage bouleversant de Romy Schneider à l'ouverture du film. Ne faites pas de photos, s'il vous plaît. Non, je suis une comédienne, vous savez, je sais faire des trucs bien. Ça ici, je le fais pour bouffer. C'est tout, alors ne faites pas de photos. C'est celui-là. Dans L'importance et d'aimer, il y avait encore cet autre thème, furieux, presque du Bernard Herrmann, qui m'avait terrassé face à ce tragique trio amoureux. Fous le camp. Fous le camp. Fous le camp, fous-moi le camp. Fous le camp. Georges Delerue qui avait retrouvé Romy Schneider une dernière fois dans La Passante du Sans Souci de Jacques Rouffio, pour lequel il avait composé ce très bel air yiddish. Bon, là tout de suite j'avais un peu envie de changer de disque, et pour ça, la BO pop de La Gifle de Claude Pinoteau était parfaite, surtout avec l'enthousiasme juvénile d'Isabelle Adjani. Adjani et Delerue qui se réuniraient à nouveau dans L'été meurtrier de Jean Becker, avec ce thème franchement truffaldien, période La femme d'à côté. Comme moi, Georges Delerue aimait varier les plaisirs, la preuve avec l'irrésistible musique de Calmos de Bertrand Blier et la basse chantante de Slam Stewart dont je ne me suis jamais lassé. Toujours dans un registre bien masculin, je ne détestais pas ce retour à l'héroïsme belmondien dans Les Morphalous d'Henri Verneuil, dans une forme, comment dire, très musclée, mais Georges et sa musique faisaient tout passer. Sergent gagneur du
1er bataillon de marche de la Légion étrangère. Bon sergent au gagneur, et pipi. D'une star à l'autre, on pouvait évidemment préférer la grande Catherine roulant aux USA dans Le bon plaisir de Francis Giraud, avec cet harmonica très attractif. Tout ça m'avait d'ailleurs fait penser au banjo de la BO du Mr. Silkwood de Mike Nichols. Encore une preuve que l'ami Dollerus savait tout faire. Quelques années avant, le même Delerue avait d'ailleurs excellé dans un registre beaucoup plus grand siècle. Dans l'inquiétant Le jour du dauphin, du même Mike Nichols, les dauphins avaient l'air d'apprécier. On les comprend. Dans la carrière américaine de Georges Delerue, j'aimais aussi ce petit thème de jazz mozartien pour le sympathique I Love You, je t'aime de George Roy Hill, qui avait permis à notre compositeur national de remporter son seul et unique Oscar. Dans ce style mélancolique que Delerue affectionnait, j'étais assez sensible à ce thème de riche et célèbre, le dernier et très beau film de George Cukor. Je n'oublie pas non plus le thème hitchcockien d'une femme en péril de Peter Yates, qui montrait que l'ami Georges n'était pas seulement le musicien de l'amour. D'autant qu'il y avait aussi Salvador d'Oliver Stone, qui dévoilait un compositeur très à l'aise sur le champ de bataille. Un chant de bataille, indo-chinois cette fois, qu'il avait retrouvé dans Dien Bien Phu de Pierre Schoendoerfer, sa très belle dernière partition qu'on voyait interprétée à l'écran par un orchestre vietnamien et une soliste française. Cet orchestre vraiment émouvant m'avait fait penser à un autre chef, Georges Delerue en personne, dirigeant un autre orchestre, dans une rareté absolue, Don't Shoot the Composer, un docu-fiction que Ken Russell avait réalisé en 1964, autour de notre compositeur déjà bien connu. Cerise sur le gâteau, c'était évidemment idéal pour terminer notre voyage chez Georges Delerue. Un voyage poétique et résolument burlesque. Même si, dans Don't Shoot the Composer, ce que je préférais, c'était voir Georges au piano, comme au temps du cinéma muet, devant tirer sur le pianiste, recréant sa musique avec une aisance qui me réjouissait et en même temps me rendait nostalgique. Comme un retour aux sources, comme une boucle qui ne se bouclera jamais.